namukela kambe ka Master Xitsonga analyst. Channel. Yeah, of course, I'm today Caroline no Monte Roger. Doing a taking link, of course, now single Mr. Post. Not Magata Kole Centurion Studio. Hey. Yeah, so in relation to this, of course, it allows many men. The video that's why it allows many men. So in relation to this, of course, previously, Mangama Shaketa, if you a video, 10 March, like figure Combisako, no Monte Roger, of course, Africa upload taker, birthday, or single Mr. Post. Le area the 4th March, as you can see, the 3rd March, and then I wait like 4 March, as you can see, and I'll blank chumbo sungo already video ending, and already I developing a theory. Yo mina nishonisa kuyini. However, makaliya continue guys. Because it 19th June akuri birthday ya Mpanyasi, as you can see kwalana. However, loko hi swi cheka ka lembe ra 2023 a hi fike hi swona ku Monte Roger, of course, as you can see kwalana, Africa dinavelela Mpanyasi birthday sweswo. Mani wa leswi swo tiva, as you can see kwalano. However, loko ho fika hi hi cheka eka lembe ra 2024, as you can see, anga postang nchumu about that birthday. Loko se ni vuya ni tlhela ni swi chekisa kahle, ni fike ni kuma ku na mhaka ya DJ Gift na yena anga n'wi navelelanga a yena ka DJ Gift. As you can see, birthday ya DJ Gift akuri 21 April. So hi 2023 ha swi vona no Monte Roger sweswo kwalana, Africa a n'wi wishela. However, this year ka 2024 na kona, as you can see kwalano na yena anga naveleliwanga. So kahle no Monte Roger kahle xi blue tick hosi ngoma Mr. Post, xi blue tick DJ Gift, xi blue tick na Mpanyasi. Ku nga vanhu of course swi tiva ku vanhu lava tirhisana ku swin'we. Of course Mpanyasi i humenyana le ka khalanga mara, but still va tirhisana because hambi hosi ngoma Mr. Post dyoxe, hi fike hi vona dinavelela Mpanyasi na DJ Gift a di n'wi navelela, a ni mi swi voneni already. Hi vona mhaka leyiwa. So hey guys, mesi ya ni tikela at first hi side ra hosi ngoma a ni kumbexana ku va revenge, because na yena hosi ngoma a hi kombiseni ku hi video leyi a yi famba nga se vona yi voneni. Hi vona mhaka leyi. So kumbexana leswo endla revenge, because loko after loko ni chekini ni fike ni kuma ku Mpanyasi na DJ Gift a va nga n'wi navelelanga birthday no Monte Roger hi lembe ra 2023 loko se ni swi chekisisini laha. Hi vona mhaka leyi. Or ho ni vula hi ku chekisisa ni hi le ka Master TV level. As you can see kwalano we cheka between 1 October 2023 ya vuya ka 30 ta October 2023, which means na yena anga n'wi navelelanga no Monte Roger. Na yena DJ Gift is the same thing. As you can see kwalano 11 October hi endla se ku 12 October na yena like anga vulanga nchumu about birthday ya yena no Monte. So arezi kumbexana kona onda revenge no Monte Roger. Mhaka leyi le ku ni confusion ya yena, yi le ku ni confusion swinene. And swi kahle hi tlhela hi swi tsundzuka ku ri Easter kahle kahle na yena Africa a tena single ya yena mhani ku ndle ka hina. Africa tena single ya yena kusuka le Centurion a ya humanga mi nga mi swi voni na swona. So mina sweswo as Mazathini a ri ka standby, a ni za ni va na clear confirmation yo a nga va a lo suka le Centurion na. Ma vona mhaka leyi yi le ku ni confusion swinene mhaka leyi, because na loko hi cheka ka album ya DJ Gift a hi n'wi vonanga no Monte at all. So mhaka yena a yi clear. So swi endla mi kuma ku na yena a nga za a va xoxoxo ku endleka yini hi yena ku wa suka le Centurion or kanjhani. Swi endla na hi mi kuma ku i le ka position yeleyo, that's why na hina swi ri ku hi confusing ku endleka yini. Mhaka leyiwa ni ku lembe ri xi va blue ticketerini, xi blue ticka hosi ngoma birthday yena, xi blue ticka ti-producers hinkwato, kumbe hi mhaka no xona yena ni ti-producer ti xi blue tickini. Hey arezi guys, mi tata na mavonelo in relation to that of course. Yeah, emdala makuma of course hetela hi khengi tshinya. Ya sponsor. Hayi Mr. Mtsenga mi venge ni mhaka tshinya vantshwa yi se heta misinya. Hi leswo. Ya tshinya vantshwa xitirhi xa n'wina leswi va ni hela ka ndhawu wa tshinya. Va vona ku na misinya, hi nga va fikela misinya leyi va yi vonaka vona. Ya va vona ku na misinya leyi tsandza vavanuna. Va khebuloko n'wanuna etsinya vantshwa, n'wanuna etsinya a nga xitirhi vitani mfambo eka mina misinya. Se na ta mi komba ku ni mbale na safety office, ku na corona bereka na chela ni mavabyi. Lexi a xi hlweli 30 seconds xi hetile. Tshemba I nga believe xitirhi hi mina ni ri one gasa hinkwayo yi jikelele wa ni vona ni tshemba I nga believe
munhu wa ku tirha va tiva tshinya vantshwa hayi va fanela va ku nwa tilimi va huwa lava nwa mimirhi va nga tivi hi nge he vi na vatukulu malembe lama taka hi tilimi inkomu hi ta swi vula mundzuku n'wana kokwana mani fambi na wena n'wana kokwana hi ta swi vula lexini n'wana kokwana Hey,